Tu coche eléctrico no es el futuro, es una lavadora con ruedas. Te vendieron que el par instantáneo es divertido, pero ¿dónde está el alma? ¿Dónde está el sonido? ¿Dónde está la mecánica? Estás conduciendo un electrodoméstico gigante con una batería que pesa media tonelada. Si prefieres el silencio absoluto y una pantallita táctil antes que el sonido de un motor rugiendo al llegar al corte, lo siento, pero no eres conductor, eres un pasajero con volante. ¿Estoy equivocado o simplemente te duele la verdad? Comenta abajo a ver cuántos conductores de lavadoras se atreven a defender lo indefendible.